Ngàí v̄la nìni v̄làò we vsvng gǿ vrv̀m svng nø rv́mà daqòe. Màv̄làò we vsvng gǿ wegǿ mv̀ng nø ang vdá dv́ngte gø ang taqkèní vtv́ngv́m bǿòe wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà Luka lèga 19 tut 11 ciq kèní 28 ciq yv̀ng tiqni røtø we tvrà v̄le. Yesuí ya mòngkà yv̀ng kà shvbúng tiq lòng zíò kaq nøngmaq shá lúnshìe. Kà shvbúng welòng nø vshuqrì svng gv̀msùng tvleò we kà shvbúng mv̀ng íe. Vshuqrì svng gv̀msùng tvleò rvtø̀ taq tiq gǿ kaq nø 10 jwè zíò, tiq gǿ kaq nø pungà jwè, tiq gǿ kaq nø tiq jwè wedø zíò íe. Inìgø lv̀ngdø̀m nø 10 jwè lónò pè nø 10 jwè lónò høq ang nø loqò dø vrv́m rá nø ang nø dvzaqshìe. Pungà jwè wa lónò pè gø pungà jwè lónò dø téwa dvzaqshìe wa. Inìgø tiq jwè wa lónò pè nø angí nø angí lónò gv̀msùng jwè svng vbā yv́ng lupò nø vkàngpè lo we rvtø̀ taq tiqhv́n gø màshvmv́ng nø wejwè svng zíò wa mekaq yakà shvbung yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yakà shvbung nø muqlàng móngdàn nvng ceng we kà shvbung gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu vní baq wa we lv̀ngdø̀m høq we rvtø̀ taq angí nøngmaq kaq èzíshà we kv́mnøt taqkèní lónò we gv̀msùng jwè dø í we jejúrì kaq nøngmaq gvray dvgùng shvgō nò taqkèní kadv́ngte loqò dø nøngmaq nø cúnshì bø ma wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà mv̀ng íe. Inìnø ya 10 jwè nvng pungà jwè lónò pè nø wedø téwa lónò dø loqò dø angmaq nø dvzaqshì. Inìgø tiq jwè wa lónò pè nø dvzaqshì we tvrà màvl nø ang kaq nø lv̀ngdø̀m ang kàngpè mvshúngshì wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Welòng kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq ya tiq jwè wa lónò pè nø ang nø ang kàngpè yv́ng kv́mshì we tvrà mvloq we rvt gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì. Vní cì yv́ng nø ya tiq jwè wa lónò pè nø ang nø ang kàngpèí zíò gv̀msùng tiq jwè kaq kadø loq dø wálv́m ma wa we cv̀nshé bvlacè taqkèní cǿngnøt rv́lnøt angí nø mvlónò we cǿngnøt rv́lnøt kaq angí nø mvlá ngò rvt gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcø̀m cì yv́ng nø ya tiq jwè wa lónò pè nø ang nø we tiq jwè kaq téwa loq dø dvzaqshì we tvrà màvl e màvl. Angó dvciq yv́ng nø dvzaqshì we tvrà màvl wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø gvrayí nø téwa loq dø wá lónò nø gvray wa íe. 10 jwè lónò pè gø téwa 10 jwè lónò dø wá lónò tvrà nø gvrayí zíò jejú mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvrayí nøngmaq angó ang cǿngcèrì kaq gǿ vrv̀m kaq jejú ní vrv̀m èzíshà we tvrà v̄le. Inìnø kv́mnøt tvrà nvng cv̀nshé bvlacè taqkèní cǿngnøt rv́lnøt kaq nøngmaq røt nø ní vrv́m tvrà yv́ng nøngmaq kv́mnøt tvrà yv́ng gø bvlacè tvrà yv́ng gø gúngshà tvrà yv́ng gø dvzaqshìe. Gvray nvng vrá dvzaqshìe wa inìnø 10 jwè lónò pè dø pungà jwè lónò pè dø vkàngpèí dvbù we jejú kaq lónò rì mv̀ng íe wa mekaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq oqà.